Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, perusahaan air minum Bandarmasih sudah memasuki usianya nang setengah abad atau 50 tahun. Banyak harapan nang diinginkan di usia emasnya ini. Salah satunya datang dari Gubernur Kalimantan Selatan nang jua memberikan apresiasi pada sabarataan direksi perusahaan air minum lantaran telah berhasil menjangkau 100% pelanggan. Perusahaan air minum Bandarmasih sudah memasuki usia nang setengah abad atau 50 tahun. Banyak harapan yang diinginkan di usia emasnya ini. Perusahaan air minum Bandarmasih sudah memasuki usia nang setengah abad atau 50 tahun. Banyak harapan yang diinginkan di usia emasnya ini. Salah satunya datang dari Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur dalam sambutannya yang dibacakan PLT Asisten Bidang Administrasi Umum Sekdaprop Kalimantan Selatan Subhan Nur Yaumil di syukuran PT Air Minum Bandarmasih ke-50 tahun 2023 nang mengangkat tema Menyongsong Perusahaan Air Minum Bandarmasih Emas nang digelar di Aula Kantor Perusahaan Air Minum Bandarmasih, Jalan A Yani Pal 2,5, Banjarmasin. Sahbiri Nur memberikan apresiasi pada sabarataan direksi perusahaan air minum nang telah berhasil menjangkau 100% pelanggan, walaupun masih ada sekitar 1% nang belum tersentuh layanan banyu barasih ini. Maka diminta untuk dievaluasi kendalanya karena keberadaan banyu barasih sangat erat hubungannya dengan kesehatan warga. Manajemen PDAM Bandarmasih dari level direksi hingga staf atas kerja kerasnya dalam menjangkau hampir 100% pelanggan. Meski demikian, masih ada sekitar 1% masyarakat Kota Banjarmasin yang belum tersentuh layanan PDAM. Angka 1% ini perlu dievaluasi apa saja kendalanya. Terobosan apa yang harus dilakukan untuk menarik lebih banyak pelanggan aktif? Karena bagaimanapun, PDAM mendapatkan amanat untuk mendistribusikan akses air bersih bagi seluruh lapisan masyarakat, di mana air bersih berhubungan erat dengan peningkatan derajat kesehatan masyarakat. Jajaran keluarga besar PDAM yang saya hormati, saya berpesan agar PDAM Bandarmasih terus melakukan inovasi berbagai aspek. Salah satu terkait perluasan jangkauan layanan yang efektif dan efisien tanpa memberatkan masyarakat, disertai sosialisasi dan edukasi kepada target pelanggan. Selain itu, lakukan inovasi berbasis digital di sektor produksi, operasional, manajemen, hingga pemasaran. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina berharap perusahaan air minum Bandarmasih bisa berkilau di usia emasnya. Sebagai perusahaan banyu minum tertuha di Kalimantan, sehingga diharapkan memberikan pelayanan nang baik pada pelanggan agar kada kalah dengan Perumda Pal Domestik Banjarmasin maupun perusahaan banyu barasih lainnya di Kalimantan Selatan. Ya, apalagi kalah dengan PD Pal. Ini hadir nih, Direktur Perumda Pal. Dan juga dengan perusahaan air minum lainnya di Kalimantan Selatan. Oleh karena itu, besar harapan para pelanggan bahwa kualitas air yang disalurkan kepada para pelanggan mudah-mudahan betul-betul kualitas air bersih. Bahkan di beberapa tempat harusnya sudah kualitas air minum. Karena mengingat usia perusahaan ini yang sudah 50 tahun, pasang surutnya sudah dirasakan bersama. Puncak kejayaannya sudah pernah juga kita nikmati sama-sama. Tetapi titik nadir terendah pun sudah juga dijalani bersama. Oleh karena itu, mari, pengalaman naik turun di puncak kejayaan dan juga di titik nadir terendah, di mana perusahaan ini sempat terpuruk luar biasa, itu menjadi pengalaman dan bekal untuk bisa lebih baik lagi ke depannya. Sementara itu, Direktur Utama Perusahaan Air Minum Bandarmasih Yuda Ahmadi wayah ditakuni Prima TV memadahkan akan terus meningkatkan pelayanan pada pelanggan dengan mengkoneksikan perpipaan agar bisa melayani hingga sampai ke bagian terujung dari pelanggan banyu barasih ini. Nah, kita juga harus meningkatkan pelayanan kita. Jadi pelayanan terutama khusus pendistribusian air. Nah, ini harus sampai ke ujung-ujung. Jadi masih ada satu tahapan lagi yang kita lakukan, yaitu kita melakukan pemasangan pipa yang menuju ke Banjar Barat yang sekarang masih dalam proses pengurusan izinnya. Jadi itu sebenarnya tahapan terakhir dari pekerjaan kita. Jadi pemasangan pipa, kemudian pembaikan jembatan-jembatan pipa, sehingga ada perbaikan dari sisi peningkatan pelayanan atau dari sisi tekanan dan debit, sehingga tahun ini kita bisa menambah hampir 2.000 pelanggan kita di usia yang ke-50 ini. Selain yang lain-lainnya yang mungkin bisa kita sudah capai tentang Banjarmasin ini atau tentang PAM Banjarmasin di usia yang ke-50 tahun ini. Dalam kesempatan ini dibagikan pula hadiah undian bagi pelanggan teladan nang telah membayar tepat waktu dari tanggal 1 sampai 5 saban bulannya. Berupa sepeda motor 110 cc. Hadiah keempat mendapatkan sepeda motor 110 cc. Kami mohonkan untuk bisa berfoto bersama terlebih dahulu.